Салам алейкум. Бюгюн сизге былай Патерсондан бир видео кёргюзтейим дедим. Ассаламу алейкум. Не этесиз? Аллахха шукур. Алхамдулиллах. Ма бу къарачай межгитди Патерсонда. Бюгюн, иншаллах, джумагъа джыйылгъанбыз. Джазылгъанын ма уллу джами деб. Ма бу джанында ма бу имамны юйюдю. Келсе, Туркиядан, 5 джылдан бир ауушдуруб туралла имамланы. Имамла былайда джашайла. Ма бу да межгит. Алхамдулиллах. Бери къарасагъыз, арбазы барысы. Ма бу джанында ма бу юй. Бу немеди? Аш биширген джер. Бу джанында ма бир гитче салончукъ, алайда да аш бериученди. Ма бу келген джамагъат барысы, Аллах айтса, джумагъа джыйылгъанбыз. Ма бу юйде Къуран окъутхан, къайдам, тюрлю-тюрлю дерс берилген аллай юйледиле. Ичинде бир тёрт-беш классы барды. Алайда. Ассаламу алейкум. Ма бу саулай арбаз межгитникиди, ма бу эки юй да, Аллах айтса, межгитни юйлериди. Алай къарасакъ, былайдан да. Ма бу межгит. Аллах разы болсун, ма бу мекямланы алыб, межгит этиб, муслиманлагъа деб ма алайда къоюб кетгенлеге Аллах ол бир дунияларын да сууаб базманларына джазсын. Бу межгит 1978-чи джыл къуралгъанды. Ма 45 джыл быйыл, иншаллах. Бу тёгерекде къой, Америкада эм биринчи, эм эски межгитлени бириди деб айтырчады ма бу къарачай межгит. Къараб къоюгъуз. Иншаллах.